Okay. Left or right? Right. Right. Open it. Bye. Wala. Pati nga kamay lang wala. Left or right? Left. O masigit ka dyan. Game. Diyan ka lang. Lapit. Auntie Rose. Left or right? Right. Right. Go! Hawakan mo na. Tatlo na tayo. Tignan mo. Dito lang. Left or right? Right. At pakas niya kantay. Okay. Open. Open. Harap. Open. Left or right? Right. Pakas niya kantay. Naglamis mo. Nagalit mo. Sa ginawa. Right, Ate Bibilin. Okay, yung testa na yan. Ate Bibilin, wag ka makaalis ah. Game. Pagbagi mo. Forward. Gatong di. Right or left? Right. Oh, punta ka sa right. Oh, go. Six. Ready? Pasok. Dito tingin. Ay, dito sa! Si Ref, dito tingin. Left or right? Ha? Left. Left. Punta ka sa left. Ay, napong. Go, tapo. Punta ba kayo pa ikuha? Forward ka tayo, forward. Dito lang tingin, dito. Bawal tingin sa baba. Forward. Okay. Left or right? Left. Left, punta sa left. Yay! Yan ni Blake. Ala, dito ba? Ha? Titirisa ka ni Kat. Go! Left! Ang dali ah. Left or right? Left. Wow! Natan. Today! Forward. Teka lang kumita. Left or right? Right. Ani ko wonder, rumabon. Gusto mo maligaw? Oo, di pa naligo. Ate Jose, lapit. Ang kakamit kita dyan. Tika to yan. Tingnan. Okay. Right or left? Left. Pangka dyan na. Lukatan. Okay. Naligo kayo lahat? Lapit. Sini ka. Left or right? Right. Left. Punta ka sa left. Buksan mo.